Ukiortaami pilluaritsi, ukiumut qaangiuttumut suleqatigiissimanitsinniit qujavunga, ukiumilu nutaami peqqinnissassinnik sulilluarnissassinillu kissaallusi. Avannaata Kommunia ullumikkut ataasiliivoq, pilluarta, pilluaritsi. Kommunitsinni allannguilerneq annertooq ornipparput. Siorna taamaasinerani suliassaq unammillernartoq tigunikuuarput. Kommuni innuttaasut upperiunnaarsimasaat tiguarput. Taassuma saniatigut Nuugaatsiap eqqaani ajunaarnersuup nukippassuarnik atuiffiusup suliassartaasa ingerlateqqinnerat aamma kommunitoqqamik matusiniarneq ilimagisamiit annertoorujussuarmik suliassaqarfiusoq ingerlapparput. Kommunilu nutaaq ilusilersorlutigu. Kommunalbestyrelsilu ataatsimoorluinnarluni siunnerfiliivoq. Inuit kommuni nutaaq tigulluarpaat oqartussaaqataanertik tigulluarlugu. Neriuuteqalersitsineq tusaaneqartutullu misigisimalersitsineq tassaavoq angusaq annertooq aningaasanik nalilerneqarsinnaanngitsoq tulluusimaarutigisassarput. Suli unammilligassarpassuaqarpugut, kisianni upperaara alloriarneq siulleq tigusimasarput tullianut ingerlateqqissagipput suleqatigiilluta akisussaaqatigiillutalu. Aalisarneq tassaavoq nukittuffiginerpaasarput aningaasarsiornitsinnut tunngavipput aamma kommunitsinni pingaarnerpaatut inuussutissarsiuterput. Aalisarneq ingerlalluaraangat kommunerput ingerlalluartarpoq. Kommunitta avannaata tungaani aalisarneq ingerlalluarpoq. Tunisassiorfinni nutaaliornerit aaqqissuusseqqinnerillu ingerlanneqarlutik. Taamaattumik kommunitsinni ersarissumik aalisarneq aalisariaatsillu pillugit politikkeqarnissarput anguniarlugu sulinerit aallartinneqareerput. Sulinermi tassani innuttaasut akuutinnissaat pingaartipparput. Pilersaarutigaarput ukioq manna aalisarneq pillugu isumasioqatigiissitsissalluta. Kommunitsinni aalisakkeriviit kommunitsinni angerlarsimaffillit illersorlugit tapersersorpagut. Innuttaasut ilaasa aningaasanik atueriaasiat imaannaanngilaq. Akiligassatigut kinguaattoornerit aningaasat ullut tamangajaasa tigusartakkat ingerlaannaq nungunneqartarnerat. Aningaaserivinniit aningaasatit tamaasa akiittut akilinnginnerini tiguneqartarneri. Tamatsinnut kommuniugutta innuttaasuuguttaluunniit ajornartorsiutigaarput. Innuttaasut aningaasanik ingerlatsinermik siunnersorneqarnissaat pisariaqarpoq. Kommunip tungaaniit tassuuna annertuumik inuiaqatigiittut sanngiiffeqarnerput nassuerutigalugu iliuuseqarfigisariaqarparput. Kattuffiit tunisassiorfiillu peqataarusullutik soqutiginnipput tamannalu atorluartariaqarparput. Massakkut ukiumut millionilippassuarnik kommunimut akiitsut qaffattarput, taakkuinnaalluunniit qaffattaalisinnaagutsigit tamatta annertuumik iluanaassuugut. Nunarsuup sinneranut matut ammartussanngorput. Mittarfik qujanartumik akuersaarneqarpoq sananeqartussanngorlunilu. Innuttaaqataasutut uanga nammineerlunga pissangaqataavunga aamma uannut aperisarpunga sunaana ornikkipput kingunissaa qanoq innuttaasunut sunniuteqassappat. Aqaguaguusaannarmi nunarsuup sinneranut sinneraniillu angalasoqarsinnaalissaaq. Angisuunik pilersitsisinnaanissat upperalugit alloriarfiginissaat maannagaaq piareersalereertariaqarparput. Allamiut kasuttorput upperalugu maani piorsaaqataarusullutik aamma taakkua tikilluaqqussavagut. Kisianni eqqaamassavarput suna tamaat tunniutiinnassannginnatsigu. Pisariaqarluinnarpoq maani nunaqavissut piginneqataallutik nutaaliorlutillu peqataanissaat. Aningaasaliiniartut aamma tikilluaqqussavagut eqqaamalluguli piumasaqaasersuissagatta uatsinnut iluanaarut annerpaaq tutsikkusullutigu. Ilulissat takornariaqarneq eqqarsaatigalugu nunatsinni illoqarfinni pingaarnerpaajussaaq. Takornariaqarnerup piorsarneqarnerani nukiit Ilulissanut katersorneqartariaqarput, Visit Greenland Ilulissanut nuuttariaqarpoq. Takornariaqarnermut inuussutissarsiuteqarnermut pisortaqarfik Ilulissani allaffeqartariaqalissaaq. Takornarissanik sullissineq, aggersaanerit, tikisitsinerit, misigisassarsiortitsinerit tamarmik Ilulissaniit aallaaveqarnissaat pisariaqarpoq. Mittarfiup tallineqarnera nunatsinnut iluaqutaanerpaanngortinniarlugu. Tamannalu angusariaqarparput nukiit ataatsimut katersornerisigut. Qujanartumik eqiingasunik suleruissuseqartunillu takornariaqarnerup iluani ingerlatsisoqarpugut. Ukiunilu kingullerni maluginiarpara inuusuttut takornariaqarnerup silarsuaani suleqataaniarlutik pilersitsisartut amerliartortut. Namminneq iliuuseqarnermikkut takornarissat tikittartut misigisassaannik nutaanik sanaartorput piorsaallutillu. Tikilluaqquakka neriulluarfigeqaakkalu takornariaqarnikkut taamatut alloriarneq nunaqavissunik ingerlanneqaleriartormat. Taamaattumik takornarialerisut maani kommunitsinni angerlarsimaffillit tamaasa qanimut suleqatigerusuppagut annertusaaniarnerinilu tapersersorusullutigit. Innuttaasut periarfissanik nutaanik atorluaassappata kommunimilu piffinni allani Ilulissat avataaniittuni innuttaasunut iluaqutaasumik mittarfik sunniuteqassappat avannamut aamma angallannikkut malunnaatilimmik aaqqissuusseqqinnissaq pisariaqarpoq. Nunaqarfinni ineriartortitsineq peqataatinneqassaaq, tamannalu nunaqarfinni aqutsisut akiuussaaffeqatigiinnerisigut Avannaata Kommuniani suliniuteqarpugut. Angusaqarfiusumillu tamanna nanginneqassaaq. Avannaata Kommuniani illoqarfinni nunaqarfinnilu siunertaavoq siusinaarluni innuttaasunut pinaveersaartitsinissaq. Peqqinneq, pitsaaliuineq, kulturikkut sunngiffimmilu iliuusissanut immikkoortaqarfik nutaaq, Peqqinneq Sunngiffik, Avannaata Kommuniani tamani sullissinermut qitiussaaq. Innuttaasut tamarmik naligiimmik periarfissaqarnissaat akuutinneqarnermikkullu namminneq akisussaaffimmik tiguseqataanissaat anguniarlugu. Innuttaasut najukkaminni peqataatinneqarnissaat ukuninnga tunngaveqassaaq, kikkut tamarmik inissaqartinneqarnerat, ataatsimoorneq, qanilaassuseq, oqartussaaqataaneq. MIO annertuumik ukiumi qaangiutilersumi kommunitsinni misissuisimanerminik saqqummiussaqarpoq immikkut Qaanaaq eqqarsaatigalugu. Qujassutissaavoq MIO-p atukkat meeqqanut ajunngitsuussasut qulakkeerniarlugit suliniuteqarmat. Taamatut sulineq tikilluaqquarput siunissamilu suleqataaffigiuassavarput. Meeqqammi namminneq pisuussuteqanngillat, angajoqqaalli uku angajoqqaatullu oqartussaassusillit ikorfartortariaqartut pisortaniit. Ilaqutariinni aqqutissioqatigiinneq aallarsarneqalereersoq Avannaata Kommuniani tamani illoqarfinni ingerlanneqalernissaa anguneqassooq. Ilaqutariinni aqqutissioqatigiinneq tassaavoq ilaqutariit imminnut kivitseqatigiinnerat. Ukioq 2016 aammalu 2017-imi suliniuteqarnissamut pikkorissarnerit ingerlanneqarnikuupput. Taamaattumik ukioq 2019 innuttaasut suleqatiginerunissaat aammalu ilaqutariit imminnut ikioqatigiinnerulernissaat anguniarneqarpoq. Taannaasariaqarpoq suliniuteqarnermut qitiusutut inissisimatassarput. Taamaattumillu aamma Avannaata Kommuniani ukiaq manna Allorfiup kommunitsinni pilersinneqarnera isumalluarfigaarput. Imigassamik ikiaroornartumik aningaasanoornermillu katsorsaanerit suliniarnermut ikorfartuutaassammata aamma. Akuerinngilarput sunaluunniit meeqqanut atornerluineq aamma atugarliortitsineq. Tamannali qaangerniarutsigu suleqataasinnaasusi tamassi pisariaqartippatsigit oqaatigissavara ersarissarlugu. Suleqataagitsi meeqqat nuannersumik inuuneqarnissaat toqqissisimallutillu inuuneqarnissaat aqqutissiuukkumallugu. Naak ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinnik amigaateqaraluarluta innarluutilinnut atugassarititaasut naammaginarput. Pisassarfik innarluutilinnut sungiusarfissaq sulisunullu pikkorissaaviusussap pilersinneratigut innarluutilinnut ilaqutaasunullu iluaqutaasussamik isumalluarfiusumillu pilersitsisoqarpoq. Utoqqaat sullinneqarnerat pitsaasumik ingerlanneqassasoq kommunimiit pingaartitaraarput. Utoqqaat illui utoqqaallu nammineersinnaanerusut inissaat kommunitsinni amigaatigaagut. Iliuuseqarfiginiarlugillu Naalakkersuisunut suleqatiserinnilluta saaffiginnippugut. Meeqqat atuarfiini ukioq 2018-imi suliassatut pingaarnertut tassaasimavoq atuarfiit pisortaasa piginnaasaannik qaffassaaneq. Atuarfiit pisortaasa akisussaaffii inuiaqatigiinni pingaarutilittut inissisimanerat kommunitsinniit eqqumaffigiuarnissaat pingaartipparput. Taassuma saniatigut ilinniartitsisuni pikkorissaanerit ingerlanneqartartut peqataaffiginissaat pingaartipparput. Ukiumi 2019-imi suliniutit ingerlateqqissavagut pingaarnertut suliassaq tassaavoq nunatsinni meeqqat atuarfiini meeqqat tamani iPadinik atuilernissaat. Pilersaarutit malillugit ukiuni tulliuttuni pingasuni kommunitsinni tamanna piviusunngortissavarput. Tamatuma malitsigissavaa anguniakkat ersarilluartut aamma ilinniartitsisut ilinniartitsissutillu ineriartortinnissaat anguneqassammata. Kommunitsinni ilinniarlutik aallartittartut amerliartornissaat anguniakkanut ilaavoq, saniatigullu alloriarfinni innaarutaasumillu misilitsinnerni angusat pitsanngorsartuarnissaat kommunitsinni sulissutigineqassaaq. Tassanilu inuiaqatigiit ataatsimoornissarput pisariaqarluinnarpoq, meerartatta atuarnerat malunnaatilimmik qaffasissumillu pitsaassuseqalernissaa ataatsimoorfigisariaqarparput. Kommunerput periarfissaq kommuniattut taasarparput, aammami tamanna ilumoorpoq. Inuussutissarsiutit assigiinngitsorpassuit maani periarfissaapput sulilu amerliartorlutik. Taamaakkaluartoq kommunimi aningaasaqarnerput suli mianersortumik ingerlattariaqarparput. Kommuni nutaap aningaasatigut tunngavii annertusartariaqarpagut, kommunitta siunissami aningaasaqarnikkut ingerlalluarnissaa qulakkeerniarlugu. Aningaasarsiornikkut akisussaassusilimmik ingerlatsisariaqarpugut, aamma allaffissornerup aaqqissuuteqqerneratigut tamanna anguniarparput. Allaffissornerup nutarterneqarluni aaqqissuuteqqinneqarnissaa aprilimi ukioq manna kommunalbestyrelsimut saqqummiunneqassaaq. Kommuni tamakkerlugu aaqqissuussineq ingerlanneqassaaq, sulisullu aamma amerlassusaat suliassanut tulluussarlugit suliarineqassapput. Eqaallisaasoqassaaq pisariallisaasoqarlunilu internetsillu sukkanerusup periarfissatut nutaatut periarfissiinera sulinermi pisariallisaanermut atorneqassalluni. Kommunimi sulisuuvugut innuttaasunik sullissisuuniaratta tamannalu toqqammavigalugu sulinerput pitsanngorsarniarlugu siunnerfeqarpugut. Kommunimi partiit tamarmik suleqatigiillutik siunnerfiit tunuliaqusersorpaat tamannalu ulluinnarni kommuni nutaap ilusilersorniarnerani sulinitsinnut nukittorsaataallunilu toqqissimatitsivoq. Kommunitsinni innuttaasut tamaasa suleqatiserivakka kommunitta innuttaasunut inuuffigissallugu pitsaasuunissaanik toqqissimanartuunissaanillu anguniagaqarnitsinni. Nukittuujuvugut allat inuuffigisinnaanngisaanni inuuvugut. Ujartuilluta tulluussarlutalu. Kisianni uatsinnut sanngiillisartarpugut inuiaqatigiit assigiinngitsuunerput nukittoqqutissaraluarput nunarput pillugu ilungersuuteqarnermut paarlaattoortaratsigu. Taamatut iliorneq inuiaqatigiinnut sanngiillisaataasarpoq toqqissimannginnermillu pilersitsisarluni. Ataatsimoorneq, suleqatigiinneq isummallu assigiinngissinnaanerat ataqqillugit sulinerput ingerlateqqissavarput. Qilanaarpunga ukiumi nutaami suleqatigiinnissatsinnut, tamassi innuttaasut ukiortaami pilluaritsi.